Савӑнӑҫра та инкекре те пӗрле чӑваш эстрада артисчӗсем концертпа Донецк Республикинчи тӗрлӗ хулана ҫитнӗ. Унта пурӑнакансем хӑйсем ҫак тӑнӑҫсӑр саманара пӗччен пулманнине туйса илччӗр, вӑхӑтлӑх та пулин ырӑ та лӑпкӑ пурнӑҫа таврӑнччӑр, юрӑ-кӗвӗпе чунӗсене сиплеччӗр тесе тӑрӑшнӑ. Инҫе ҫултан таврӑннӑ юрӑҫсен кӑмӑл-туйӑмӗ пирки пирӗн сюжетра. Алексей Шадриков, Сергей Кувшинов, Катя Петрова, Мария Гущина, Диана юрӑҫсем, сасӑ режиссерӗ, ҫӳреве йӗркелекенсем утӑ уйӑхӗнче ҫула тухнӑ. Халиччен ҫакнашкал ыркӑмӑллӑх акцийӗпе Раҫҫейрен Донбаса каякан сахал пулнӑ. Пирӗн юрӑҫсем умӗн Григорий Лепс кӑна концертпа пынӑ. Хӑюлӑх ҫитерни, ушкӑн пуҫтарса тухса кайни темле пысӑк, Тӗлӗнмелле ӗҫ тесе шутламастпӑр. Йывӑрлӑхра ал парасси, ӑшӑ сӑмахпа та пулин йӑпатасси, ҫынсен сӑнӗнче йӑл-кулӑ ҫутасси пирӗн тивӗҫ, теҫҫӗ артистсем. Эпир шутласах кайнӑ, пӗлсех кайнӑ ӑҫта кайнине. Пурпӗр шутлатпӑр ӗнтӗ, пирӗн ҫамрӑксем те каяҫҫӗ, пирӗн миршӗн тӑрӑшаҫҫӗ, халӑха хӳтӗлеҫҫӗ. Эпӗ те ҫакӑнта пӗчӗк-пӗчӗк те пулин, мӗн те пулин тума пултарап-ши тесе ҫампа кайнӑ ӗнтӗ. Тата хамӑр куҫпа кӑш курас тесе ҫынсем мӗнлерех унта. Дебальцево, Макеевка, Донецк, Торез, Комсомольск хулисенче кӗтсе илнӗ чӑваш юрӑҫисене. Программӑна хӑйсен репертуарӗнчи юрӑсене те, пурте пӗлекен вырӑсла композицисене те кӗртнӗ. Вырӑнти халӑх аякран килнӗ хӑнасен чӗлхине пӗлменни те чӑрмав кӳмен. Сакӑрвуннӑмӗш, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче анлӑ сарӑлнӑ вырӑсла хайлавсене пӗрле юрланӑ, чӑвашла астуса юлнӑ ҫаврӑмсене те юрӑҫсемпе шӑрантарнӑ. Тавтапуҫ, юрату сӑмахсене вӗренсе пурнӑҫ илемне тепӗр хутчен туйса илме май панишӗн чӗреренех тав тунӑ. Ман шутпа ӗнтӗ вӑл кашни халӑхӑн юрри вӑл, халӑх юрри вӑл. Эпир ӑна ӑнланатпӑр-и, ӑнланмастпӑр-и, вӑл интереслӗ вӑл. Уйрӑмах ӗнтӗ вырӑссене интереслӗ. Халӑхӗ ҫав тери ӑшӑ кӑмӑллӑ кӗтсе илчӗҫ. Аса илтерчӗ пӗр 20 ҫул каяллахи пирӗн патӗнчи концертсене. Ҫав энергетика, атмосфера урӑхларах пирӗнни пек мар, хальхи пек мар. Вӗсем тунсӑхланӑ концертсемсӗр. Культура керменӗсенче пӗр ҫӗрте тӑватҫӗр вырӑн, тепӗр ҫӗрте пилӗкҫӗршер вырӑн, тепӗр ҫӗрте виҫҫӗшер вырӑн пысӑк культура керменӗсенче мӗн турӑмӑр ӗҫлерӗмӗр. Халӑхӗ лӑк тулли, халӑхӗ пуҫтарӑнчӗ. Халӑхӗ йышӑнчӗ, тӗрӗс каласан, кашни концерт хыҫҫӑн ура ҫине тӑрса, алӑ ҫупса. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ Донецк Республикинче тӗпленнисене ҫак тӑванла тӗлпулу уйрӑмах хӑпартлантарнӑ. Шӑмӑршӑсемпе, Шупашкар районӗн ҫыннисемпе курнӑҫнӑ артистсем концерт хыҫҫӑн та куракансемпе чылайччен уйрӑлаймарӑмӑр теҫҫӗ. Пурте пыраҫҫӗ, фото ӳкерӗнеҫҫӗ, вӗсем нумай вӑхӑт хушши калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ, тӗрлӗ ыйтусем параҫҫӗ. Сирӗн патра мӗнле унта? Эпир сирӗн патне хӑнана пырасшӑн, Раҫҫее пырса курасшӑн теҫ хӑшсем калаҫ. Вӗренме те пыратпӑр, курма та пыратпӑр, пырӑр, пырӑр тетпӗр ӗнтӗ, чӗнетпӗр, кӗтетпӗр тетпӗр. Пырса калаҫаҫҫӗ, тем ҫинчен те ыйтаҫҫӗ. Чунтан чунӗсем уҫса калаҫаҫҫӗ. Миллион ҫын пурӑнакан Донецкра шӑпах. Ытти хуласенче те унта-кунта ӗҫпе кӑна килтен тухакан, васкавлӑн ҫӳрекен ҫынсене куркалатӑн. Саплӑк лартнӑн юсакаланӑ ҫуртсен сӑн-сӑпачӗ нумай пулмасть инкек кисретнине систерет. Хӑна ҫуртӗнче пурӑннӑ май ҫӗрле те, кӑнтӑрла та, аякрах та мар тем ӳксе ҫурӑлни, пени чуна ҫӳҫентерет, шывпа питӗ перекетлӗн усӑ кураҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра хамӑр чӑн ырлӑхра пурӑннине ӑнланса илетпӗр, палӑртаҫҫӗ артистсем. Шӑпра килтӗмӗр ӗнтӗ, шухӑшсем нумай пулчӗҫ. Киле каяс килет, хӑвӑртрах ҫитес килет. Паллах, нумай пуҫра урлӑ-пирлӗ ҫаврӑнать, улшӑнать. Шухӑшсем улшӑнаҫҫӗ, шухӑш-туйӑмсем улшӑнаҫҫӗ. Мӗнле вот эпир чӑнах та райра пурӑнатпӑр тесе те шутласа илен. Мӗнле эпир лайӑх пурӑнатпӑр кунта тесе ҫав шухӑш. Частарах ку япала пӗттӗр вӗсен те, вӗсем те пирӗн пек пурӑнччӑр тесе шутласа килен тӗрӗссипе. Шеллес килет вӗсене. Пулӑшас та килет. Ырӑпа ырӑ, паллах, вӗсем ҫумма-ҫумӑн. Вӗсен те лайӑх пурнӑҫ пултӑр тесе шутлатӑн. Каяп ӗнтӗ, каяп, но анчах та ӗнтӗ хальхи пек ятарлӑ ҫар операцийӗнче мар, мирлӗ вӑхӑтра, саманара, тен, концертпа, тен, ахалех хӑнана чей ӗҫмелле. Юлташсем, туссем нумай унта халь пирӗн. Нумай. Ҫавӑнпа та вӗсем те килччӗр, эпир те кайса ҫӳрес. Ырӑ шухӑшсемпе, ырӑ кӑмӑлпа, ырӑ пурнӑҫ вӑхӑтӗнче ӗнтӗ, паллах. Лайӑх пурӑнасчӗ. Донбаса концертпа кайма юрӑҫсене пуҫаруллӑ чӑвашсем сӗннӗ, чылай ыйтӑва татса панӑ. Правительство ҫак шухӑша ырласа ҫул уҫнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.